Hey amigos, ¿cómo están? Un saludo a todos ustedes. Bueno, en esta ocasión simplemente es un video de agradecimiento, ya que acabamos de superar la meta de los 10.000 suscriptores. Llegamos apenas a los 11.000 suscriptores, 11.004 suscriptores. Y bueno, en agradecimiento a todos ustedes por el apoyo. Quiero darles tres páginas excelentes para descargar efectos de sonido, ya que bueno, si ustedes son como yo que están incursionando en el mundo audiovisual, bueno, pues les recomiendo estas páginas para que ustedes las utilicen en sus proyectos, ya sea de intros, proyectos personales de elementos audiovisuales. Entonces, bueno, aquí tenemos la primera página es soundj.com. Ustedes pueden entrar y descargarse los efectos de sonido. Por ejemplo, tenemos background sounds, que si ustedes le dan un clic sobre esta categoría, pues van a encontrar son sonidos ambientales. Entonces aquí tenemos un sonido que se llama Airport Gate, que es este sonido. Son diferentes efectos. Ustedes pueden ir eh, navegando por las diferentes categorías que tenemos. Tenemos de botones, de comunicación, efectos de humanos, de sonidos de humanos, también de domésticos y diferentes categorías, ¿ok? También tenemos music tracks. Vamos a ver la música, que es totalmente free. Ustedes pueden utilizarla sin ningún tipo de copyright, simplemente mencionando que es descargada de esta página. Simplemente para ver las términos de uso van a dar clic aquí donde dice términos de uso para poder utilizar esto, si es que ustedes las van a utilizar en fines o con fines comerciales. Pero bueno, más que nada es para proyectos personales, me imagino yo. Entonces no va a haber ningún problema. Y bueno, para ver los previos simplemente dan clic en el botón de play y listo. Bueno, ustedes navegan por esta página. En realidad son muchísimos efectos que ustedes pueden descargar. Para descargarlos simplemente van a dar clic aquí donde dice o donde está este botón de download. Y bueno, aquí el peso es de 1.3 megabytes, ok. Bueno, también tenemos esta otra página, se llama sounddocs.com. Ustedes también tienen diferentes categorías, por ejemplo humanos, bueno, muchísimas categorías, ok. Ustedes van a seleccionar una, y aquí les aparecen, aquí está un poco más separada por categorías. Por ejemplo, tenemos de diferentes tipos de sonidos de animales, leopardos, leones, en fin, y hay muchísimos más. Entonces ustedes aquí pueden también buscar sus sonidos o lo que anden ustedes buscando para utilizarlos en sus proyectos, ok. Fires, ahora vamos a ver esta de Fires, y vamos a ver este. Como ustedes podrán notar, también la podemos descargar inmediatamente. Entonces vamos a iniciar la descarga y la abrimos. Es como tipo de una fogata. Bueno, ustedes ahí pueden también buscar diferentes sonidos. Y bueno, por último tenemos esta página que se llama, creo que es la más conocida de todos, que bueno, que ustedes ya también han utilizado, que se llama Royal Free Music, que ustedes pueden ver también, por ejemplo, buscando, vamos a buscar música épica, y aquí tenemos diferentes soundtracks o tracks que podemos nosotros utilizar, ¿de acuerdo? También podemos ver el previo. Y esto es, como les digo, para sus intros o sus composiciones que hagan.
aquí, como podrán ver, pues tenemos diferentes tipos de música, y también esta música es totalmente, la podemos utilizar totalmente gratis. Vamos para ver los términos de uso de esta página, que nos dice perfectamente que se puede utilizar para YouTube. Aquí nos dice esto, ok. Y si ustedes son partners como yo, pues bueno, pueden simplemente copiar todo este párrafo o todo este texto, y copiarlo y pegarlo en su descripción de su video, para que no tengan problemas de copyright con YouTube, ok. También pueden hacer donaciones a esta página para que sigan subiendo más categorías o más tracks de música. Y bueno, pues esto sería todo básicamente por este video, ok. Simplemente era un video muy rápido para agradecerles, y bueno, creo que estas 3 páginas les van a ser de mucha utilidad a ustedes. Entonces les dejo esas páginas, o espero les sirvan, y nos vemos en un próximo tutorial. Muchísimas gracias por todos los que se han suscrito al canal, y nos vemos en un próximo video. Bye bye.